Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 17 tarík Disembor 2025, buidbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, zalem Nazi Mog bagiye Mongdur mazé tákito de aró tinzon Rohingyare gireftar goriyare hóbor sára gori félaiye goto hailla 16 tarikot. Ítarar mamela Mog bagir hátor mazé soledde aijja bout mac foijjonto óiye, zeéñtte 2024or mazé ítara óite ítarar femili Bangladecor mazé hijrot gori aigil goi. Ar motto wafes giyé de thaimor mazé ítarare kanuni tor uore ehón Nazi Mog bagi Rohingya ókkololla zendilla hálot banaiye, héndilla kanun mutabek gori zai baadeyó ítarare Bangladecot giyé ar border kes buli hoiyare ilzam lagaiyare gireftar goijjé de. Goto 14 tarikor din acanokot Mog bagir dhái aiyare ítarare góre góre zaiyare arekbar gireftar goijjé de. 14 tarik loti ehón foijjonto honó hóbor nai, gaib gori félaiye. Ar manúic ín óilde Muhammad Ayas, Muhammad Anos, héndilla aró zon asé. Goto 14 tarikor din hítarare arekbar góttu aiyare dóri nizai baade giyé de hailla hóbor faiyé de manúic ókkole ítarare hóbor sára gori raikké. Ar goto 3 mac loti óiye de zendilla ítara Bangladecottu zaibar cót foijjonto kanuni tor uore Mog bagiye zendilla banaiye héndilla torika loiyare giyé. Yar foreyó manúic ókkole ehón fúnedde hom az hom 5 bosór foijjonto ítarare ziyól dibo. Zendilla military council hókumot táite border kesor mazé sirif 6 mac ziyól kanuni tor uore accíl de. Zeéñtte 2024or mazé Mongdu Bustong Rasidongor mazé Rohingya ókkolor uore e Nazi Mog bagiye kotol am gorer mokadde militaryr dormiyanot lorair bahana loiyare héeñtte manúic ókkol ze zikká faiye híkka giyé goi. Yar fore Mog bagir átor mazé Mongdu Bustong kobza ói baade zedún oinno dórmo, oinno koum ókkol asé, beggún nizor nizor górot wafes giyé goi de asé, sirif Rohingya ókkolore zaito no dedde e Nazi Mog bagiye. Ehón foijjonto e Nazi Mog bagiye thaimor uore siyasi estemal gori edda hottú duniyar muntu elan dedde midiyar zoriya Rohingya ókkolor uore bála bortau gorer ar wafes nizor góror mazé foóñsai diye, héndilla tamam modot gorer. Ar Bangladecottu oinno oinno zagattú yó 2024ot ziín giyé goi ín wafes nizor górot zai faribó hén hoi elan gorer. Ar edda hottú Rohingya ókkol wafes nizor górot zadde hítarare gireftar gori mari féler ya házai féler, honó hóbor sára gori féler. Yar fore honó mamela sára 5 bosór foijjonto ziyól maijje buli hoiyare elan gori golai raker, gaib gori féler. Edda hottú kanuni tor uore ítarar loi hotábattára hoiyare zaileyó, ar edda hottú sur gori zaileyó, motlob Rohingya ókkol wafes no zonor moksod ziyán Nazi Mog bagir asé, yián bútottu mukammal tor uore amol goredde yiáno elakar local report Mongdu Daily Newsot lekké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, zalem Nazi Mog bagir midiyar report mutabek aijja yó Tongur elakat, hás gori Rengun loi Arkan loi border asé de zaga inor mazé bari takot loiyare military councile ottú jet plane loi nisottú nebi loiyare lorai mukabela ókkol gorer. Lorai mukabela goredde ziín New Tongu Global Base asé de militaryr adda ókkol, iínottú ar zaga hínor mazé dure dare endilla ódde Mog bagir adda ókkol asé, Mog bagir fúañti aró oinno bagi ókkol asé ziín Bormalla military council hókumot loiyare sereda hottú difa goredde héndilla ittehadi dhái ókkol. Ehón foijjonto military council hókumote bari takotor sáñte lorai mukabela New Tongu elakat ar endilla oinno oinno ziín ze zaga ókkolor mazé Nazi Mog bagir ittehadi asé ar military council asé hínot beci lorai soledde yiáno Mogor midiyar mazé zahir goijje. Fúañti ehón foijjonto hoikkán elaka military council hókumotor hátor mazé kobza ói giyé goi, ar ehón foijjonto military councile aró beci soru saman loi toiyarir sáñte aiyér, ar aredda hottú e zalem Nazi Mog bagi adde hítarar ittehadi hítara yó lorair mukabela gorer, zodi boraboijja takot óito buliyare military councilore hárai faitto hén hoiyó Mogor midiyar mazé lekédde asé. Motlob ehón beci bari takotore military councile estemal gorer ziyánor zoriya Mog bagi hárai no farer hén hoiyó hoódde asé. Ar edda hottú aró endilla ziín ittehadi Mogor dhái ókkol asé, híin loi foijjonto takotore boçai lagatar mumikká military council loi mukabela gorát tákibo hén hoiyó, hoiyé de yián Mogor media DMZ lekké de ettú zana giyé. Motolob, ar edda hottú Aikkafor elakar mazé ehón lorair moidan boni giyé goi. Takriban aijja 17 tarikor hóbor mutabek aictouwan foijjonto lorair jaáñs ókkol ziín nebi doriyar mazé endilla aiyaré táikke. Ehón aijja héilla foijjonto honó lorai no tákile military councilor toiyari mutabek muúntu zaiyaré hálot beci hóraf óibo ar Aikkafor elaka yián endilla lorair moidan boni zaibogói de zendilla hálot dahá zar yiánolla bóliyaré. Goto hoddin lóti óiye de lagatar Cókfuru, Punajong, Rasidong, Aikkaf, endilla Cókto zaga inor mazé ze torika loi military council e marer, héndilla Mog bagiye sirif difa gorédde, ar public no more fán endilla mukabela gorér, zinor zoriya Mog bagi komzur ói zargói hén hoi, e nazi Mog bagir media ókkole arekkán nuwa bahana loiyaré mumikká zútha misá hóbororé age barar. Edda hottú ehón fura Bormar hálot ar Arkanor hálot ek sekenor bútore dhila dhila bodoli zargói. Yárfore e zalem nazi Mog bagir media ókkolor mazé zin Mog bagir himayot asé, inoré duniyar muúntu tuli aner. Ar edda hottú zin Arkanot ar Bormat soledde hákikot hálot asé, inoré háza félai, cúpai félai, óiya noiya hóbor ókkol loi hámica misá hoóat asé de yiáno lagatar hoóat asé. Duniyaye fúnok no fúnok, misá hotá hoóat tákile híyan hók boni zagói de híyan loiyaré e zalem nazi Mog bagi lagatar kucíc gorát asé de. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bormar Arkanot asé de Rohingya ókkolor uore Bormar Mog Borma miliyaré nosol kuci genocide gorédde yíanor uore boinne de film Lost Land, ze documentary film ibá duniyar top levelor mazé, first of all ókkolor mazé soledde asé. Héçe bútore goto hoyek din age Saudiyar International Red Sea Festival Bahar Ahmaror mazéyo film ibá top hísafe award hásil goijjé. Endilla thaimor mazé goto hailla 16 tarikor mazé Japanor mazé asé de Burmese Rohingya Association Japan, motolob branch BRAJ, ibár torfóttu director asé ibá Japanor Mister Aiku Fujimoto, ibáre mustakil dawot diyaré hás gorí Rohingya communityr zin sorbora ókkol asé, itará uggúa mustakil press conference goijjé. Tarár hóbor mutabek, Rohingyar genocideor uore boinne de Lost Land film ibáre direct goijjé de híyanolla Japanot asé de Rohingya community óti ar media ókkol óti aró endilla zin hókumotor idarar zimmadar ókkol asé, mustakil beggún loiyaré uggúa press conference goijjé de héçe. Hás goríyaré Japanor director Mister Aiku Fujimotor beci beci cúkuriya ada goijjé, ziyán Rohingya ókkololla bóliyaré hákiki tor uore duniya bórot uggúa filimor style loi duniyaré forda kúli diyé de, Rohingya ókkolor uore Mog Bormaye Arkanor mazé nosol kuci genocide gorédde fottí ekkán torikaré dahái diyé. Dui lombor mazé Japani awamor torfóttu, publicor torfóttu Japanor hókumotoré zur dibolla, hás gorí ar Japanot asé de awam ókkol, Japani ókkoloré film Lost Land ibá saibolla ar ibár mazé dikké de hálotoré duniyar insani hókolla bóliyaré estemal goríbolla, zin Rohingya ókkolor uore hókor insani hók maçiyor yíanolla bóliyaré ham goríbolla. Tin lomborot duniyar mazé añzi zargói de Rohingyar mamela yíanoré hás gorí duniya bórot UN level, international levelor mazé mamelaré fottiyan muúntu aní dibolla, hás gorí Rohingya ókkolor uore nozor rakíbolla, ziyán duniyattú tái tái fora zagói, yíanoré duniyar muúntu taza gorí dibolla, héçe bútore Japanor government ar Japanor public iín foijjonto miliyaré duniyattú Rohingyar mamela háñzi no zaibólla bóliyaré kucíc yíanoré muúntu aníbolla. Ibá sirif film no, ibá óiye de ekkán Rohingya koumor zomini hálatoré boyan goijjé de ekkán jozba, ekkán insafor rasta, ziyánor mazé nizammaré no tákiyaré fottí Japani ókkol ar Japanor governmentor torfóttu yíanoré age baráibolla kucíc goríbar afil loiyaré hás gorí film Lost Landor mutallek BAJ ye goijjé de konfaransor beca beci cúkuriya Rohingya koumor torfóttu yó. Hás gorí endilla ham Rohingyaye beci hom goré, ar zonor taarif gorá, ar zonor mehénnotor notija diya Rohingyaye goittí muckil ói zagói, honóttotín dei nofaré. Hé thaimor mazé Japanot asé dé Rohingya community bráizor especial cúkuriya. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Goto hoddin age military council hókumote Mrauk hospitalor mazé zibá bumbari goijjé, bumbari gorónor zoriya 33 zon manúic decót ókkol moijjé, 75 zon zohóm óiye. Inor mutallek ehón duniyai bórot bout dhilla hóbor ókkol aiyédde asé. Fúañti fúañti ehón zibá e zalem Nazi Mog bagir ittehadi Dai TNLA adde MDNA itarar torfóttu yó goto hailla ekkán statement diyé dé, ziyán military council hókumote bumbari goríyaré manúic ókkol hálak goijjé, maijjé, yiánor uore kafi muzammot gorér ar perecani gorér. Endilla ham military councilottu nogorón accíl, ziínor zoriya manúic ókkol bicí boro sótmat, dukkót, perecanor mazé fori giyé goi hén hoói. Héndilla aró goto 11 tarikor mazé yó Cokpuror mazé homos kom no zon manúic hálak óiye, 15 zon zohóm óiye. Inor uore TNLA adde MDNA muzammot gorí baade hoódde military councilottu endilla ham iín nogorón accíl, gorédde yíanolla Arkanor mamela ar dhilla bodoli zaiyét fare, yá Arkan ekkán bicí komzur state boni zaibói dé héndilla halot óiye dé yíanoré hás gorí ehónor military council hókumotoré ar UNoré dorhás gorédde endilla mamelaré nogoríbolla, joldittú joldi mamela iín rukíbolla hén hoói. Iín siyasi hísafe estemal óileyo ar dháhottu ehón military council hókumote muúntu goríbo dé búthor mazé zedún Mogor politician ókkol ar Mogor uskai doiya koumi nomainda ókkol asté asté military council loi uggúa ói zargói. Yián ekkán siyasot fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.